Kiambuti kienu kwa ina onzo no kangu wa Kongo dentote la mono wa mwanino mono wa nlekieno mono wa kundino mono wa ntekolo no mbokelelo munazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ayo ngizi didi akampasi voto amokena ngizi vutuki insinga mieto mia internet misinga mene kadi zonze ya zonze le yao ya zonze yao kadi ozono mono vo se lumingu la mvimba lumbuketi ikumi emosi internet ke luta yosikilisa kaka ko ozono kikilo mono vo imputo ya onto na inanja ide ozono ya vaika mono vo ke mafuene kutoko mono kadi onkango amewandinga kikongo ngina kubakondwa oya umpebe na kunkondwa internet ke ita singa makaka ko ozono kikilo ntima usukidi enti teza ziyakeleza ozono ewanto a internet waya babo kele mono vo luiza zenge nsinga mieno luzenge nsinga mieno yasoba kwa me wanto ankaka ozono kikile mputa ontono inayatanga ye ya ina ya loko taka kumunzila ya ontono zono vaika ya vaiki kanti edia mudi mozo muntu vo luzitu kaka kena ozono kadi ontima ufita la kene ontima kikilo uta kuntuma vo uba levo la ntete kanchono ke uzoile vovako onno akikilo yani vo mono mambuka kama mana masiki la mvaikisa mnanwa mana mafingu mono kivaikisa kontima ufita la kene mono vo katuka tembadi uno amfofango wa nsinga mi internet misinga menikizedi akakoti beba dia kamibeba wana kikilo mono mosinsinga mevuza mvetele me ntudi mbokele wantu ankaka kanti kina vo mivutu kidi mono pe madi ya masamba manga sengene na mvutu kidi yikulu vovesa ngavo lundanda munzila mesinga mia mnandinga zetu munankumbwa ndinga zetu lulanda mono madi ya masamba manga sengene na mwadi ya masamba manga sengenena inkumbwa mono muntu nlombolo lango vava kanti imvuka yetu bokelelo amuna nkombo ya ndinga zetu ngizi didia campus voto amokena kaka mwamundi ngeto ya kikongo ndinga kudivwila ndinga nkulu zetu kiako kyangani kiako mbuta kina mfuidi mbuta ke wao ko yiwao awe kaka luna mavimpi mono kikilo kwako ngina mavimpi ngizidi pasi twavovela ediambu eyuvu ina yalu yuvulo mambo matadidi epalaki yetu muna kimputulukezo vo cellular muna kifalansa vo portable muna kingelezo bavovele vo cell phone eyuvu yoyo yalu didi ovo ekyuvu kyantete kyakelevo onkento yovo yakala ulendi kwa ni simba epala kikya mosi onkento simba nge pala kikya yakala oyakalo simba nga epala kikya nkento kyuvu kyankaka kyakele onkento yovo yakala ulendi tula kwa ni ekumba mwamupala kikyani kanti oyakala diani kaze ekumba edi adinako onkento pekaze ekumba edi adinako imambo au tuji vovelo unu kadi elle kwe kaki kinalle kwa kyambote vo unu lunzaidi munzila ya kime kyaki unu votu zanene yeno lunzaidi mono iluzaidi mukuma kya kime kyaki pala kyaki kina kima kimosi kyambote kanti kina mpediaka kima kimosi kya isa fuata kesampe makanda kina mpe kima kimosi kya isa kotesa emvambani mpe muna nzola zetu kadi ekime kyokyo kibokelelo vo palaki vokuna nganguko onge muntu wasadile palaki kanti palaki wau kikusadila kadi owana beta kutu beba kaka mnanzila ya palaki yoyo oyeto mpe engudi yomase tuta mwanga na kaka mukuma kya palaki kyoko ediambu ndedi vovavo vo munzola luina kya kala vunkento ya kala laso mpana kala njomo silukala nki njomo si lukalanga
yovo akundi lwina inambokelela mnaki kongo kikundi mnaki mpotolokezo vo kinamorados mnaki falansa vo copain et copine mnaki ngelezo vo boyfriend and girlfriend elle kwekyokyo ki vanga ngenzola kibebe sangampe enzola vo mnanzola lwina vongeye nkento vonge yakala kuze kwaku diambo kuta sweka diambo diankakako kuta saka na nsaka za kintsueke epalaki kekina kwa ni nsikuko onkwako kasimba kyo kekina kwa ni nsikuko oyakala ovo nkento aku kasimba epalaki kiaki kanti owunu kiaki tumonanga vo mayakala mayingi yeetwa kento mpe ya yingi elle kwe kiaki kikisimbwako kiakumangase muntu wele vanda enkisi kuna kwa nganga bamvene nsiku okuncha mfulo kikulendi kengelelwako elle kwe yayo wao ngaya utwabakila kuna kwa nganga ngaya utwabakila kuna kwa nganga kadi etulo kumba mwamupala kietu kedina kwa nimpedi ambiko kadi mpila kaka ya lunda evo ya we kutumfite vovela ya kengela epala kikiako votudi de kumba kanti onkwa kulendiza kwa nikumba diadina ongempelendi kwa ku ekumba ya nkento ako wawo wunu kiakivo onkento kutuvo kalombwa kwa yakaladiani ovo kwa nkundiani ovo zibuleti ekumbe diako oyantikidi kudididila vo ngwanda kwame ngi kutasweka kimako ngwanda kwame mono kizibula ko kanti wanda kwako nki utasweka idina vo oyakala uneluve la simba epala kikiaki onkento mpe uneluve la simba epala kikiaki kanti kanti kidilendi kondo ako dina tuvovelanga mnaki mputulukezo mas munaki falansa vo me munaki ngelezo vo but yuwaona kanti edimosi kaka mfete vovavo kwangewa nkento vouta vozolele vo wenda zibula elle kwe kiaki kilenda kunatina ogiela mpe kwa sono yitatu ngena bebokelela ngapo avesi elle kwe kiaki ilenda kunatina ekimbevo kina kwa kele kiao ko munanitwa akukanti mukonda sosa kaka okwenda bundu muna ekiula kyaola idinavo mbote kutu twayambulanga kwetu dina kumwene kwa kuko dina kuidiko dina kulotelo ndoziko tomba yelela dio ntsumbi nkatu vozeye oyetwa kento ongeye omono nkento ongeye unkento kundanda vozevo otata betwe yakala diako kimpumbulu kwandi mama kuyedi kwa ku ekimbevo kya sono itatuko yambule pala kikiandi otomene oza kwa kuvo yakala diame kibuanga ntu kusimbiko ilongi ngitakuvana kanti tukwa etwa kento kizeko we mfite vovela vo akipapa mpika basimbiko kizeko ameko yeno akipapa yeno wa ulutamo vo simba kaka lukala simba vo kelu simba ko kadi yetu mpedi akatuna ye imbevo yetu imbevo ina kaka yena kitata lune imbevo yeno yetu mpaki mama tuna ye imbevo yetu kanti ediambo kaka mvovavo yeno awolevo luzaya nini ngeye papa mpevo zaidi vo ondumba me kituma kummonangako mpasi kendi mmona kwa me makeme mmono wangakwe bote kisimbi kwa miko kanti tu kelle kwa nikoto abakila kuna kwa nganga vo nsiku bavena kensiku kwa niko kanti yeto mmoso watu fete kudivana nsiku mieto tadilanga ompila muntu unayandi
singula kuto yetu akento yetu tutoma zayanga efu ya maya kalametu woto meneza yavo oyakala dia mikikulu yani wo yani voka monakaka dinta dia nkento yani kevuva manga kombote kutu kusimbiko ongempe omama o papa vo monakaka vo keba keba mbote kutu udiyambu dila kwako vonka tukadi oyetu kutu akento tukalanga yontima wampile ya wampoena kani mbwene dio ndenda kala kwa mionkuma iwa unatwa vangila kwa njani kanti yenu akipapa vo enda monakaka manake memmonako enda bundu monakake kiula kya ola matadi dimako yeno kikilu avetse kwa yeno kikilu itoma bakilanga ndase muntu obuididi mbanda nvo obudi lovakati idina vo elle kweki yake diambu kaka mfite vova le kwa kyambote le kwa kyambimbi wau yeto mmosi wau tusola nkyanzila tuzolele landa idina vo imamu ngisi dimau muna yuvu ya luyuvu lovovo vo elle kweki yake ngalle kwa kyambote vule kwa kyambi ngakilenda tulo kumba kegilendi tulo kumba kongol ommoso lenda simba vo kalendi simba idiambu ngisi didia ova kekinakwa nisiko ko kanti zakaka njampila muntu unayandi ntete wenda bundu mune kiula kya ola nsudi kulenda yoyo lutoma sala